Hambai jotono. Tini 3758 polling station ni under, kaisa ward nong 1, para ni mung KRPC colony bai Nosoddo para joutho khe kaisa chwng joining program khaiha. O joining program o tongo chini coordinator borom gwnang Poito Tripura, hwnkhe tongo oro block ni chini VP Ata Moton, hwnkhe bo chairman, vice chairman, hwnkhe tei chini Tripura Mothani kwbangma dignitaries tong. Hwnkhe chwng tini o joining program o total 13 poribar ni 32 voter CPM ebong BJP yakarwi phaiha. Chwng borokno joto khubai khabai hamjagwi borokno chwng lamsogo. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. CPM tai BJP yakarwi phaina lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phaina lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM phainai rokno BJP tai yakarwi phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM tai BJP kwrwi kha. Kwrwi kha, kwrwi kha. CPM tai BJP ADC o kwrwi kha. Kwrwi kha, kwrwi kha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live.